Nka TV West twayaayira abashuubuzi b'omu katare omu nk'okutugira ngu n'obu baraabe nibashuuburira omu katare aka kwonka bari nk'abarikushiisha obwire. Akatare ni kabi tikombekire tikakozire singa eri nka nk'oku bakozeho central market yade tikuhikire aha grade ya central market but at least nitubaasa kuza aha level eri eri haihi na central market so that tubaase kufuna ba customers naitwe tuguze ebintu at least noshanga noguza enyaanya itaano 2000. Ba customers bo ningira noreeba enturo oku zitwire, ovakedo oku zijundiireho aha, esente z'abashuubuzi ziriyo nizifa namunonga itwe abakazi turi aha sente za banka z'ebibiina nizo turiho nitukoresa. Aba nibongyera bagira ngu akatare aka tikaine muhanda erikureeta abaguzi, ekirikureetera n'abaguzi baakanuga. Tukaaba nitushaba kombekwe gye kaheebwe emyanya nk'ogu n'ogu mbwenu noreeba akatare nka nkaine ab'okuruga oku ab'okuruga oku buri omwe amarwe ayaaruga oku aguze ayaaba aha aguze kwonka noreeba hati nk'obu obudaara bwona obu nobureeba bwijwire tiburimu bantu ahabw'okugira embeera za kuba bakasitoma tibariho mbwenu tikaine mbeera nungi y'okutwariza hamwe nyowe nindeeba. Aba obwahati nibashaba abeebembezi baabo okubombekyera akatare akahuriire babaase kuguza gye emishuuburo yaabo. Batwombekyere akatare kaitu, emidaara eza sitandadi naitwe tutandike at least kuguzaho ebintu ebiri expensive coz by now tinkabaasa kushuka enshaho y'emondi enshonga neeha ninza kuzita aha mudaara nizifa kwonka ninye expectinga akatare kaaba kakuzire kaboneire omuntu na pakinga aije akoraki. agura. Nitushaba ngu gavumenti yaatwihiraho abantu b'aha muhanda aheeru aha ekabagarura omu katare emidaara nimugireeba yoona egi erimu busha, ka layini aka niko kariho abashuubuzi bonka which means ngu abashuubuzi boona bari aheeru aha mihanda, emihanda bagishazireho itwe twaba kubi mbwenu gavumenti etubingireho abantu b'aha muhanda. Omuranga tutwire nituguteera twaratayayiise ba technocrats nari abakozi ba gavumenti n'aba politicians ba kansara n'abandi bo nibakimanya ekintu ekyo tutwire nitukigambaho kwonka na hati tukatungaga obuhwezi. Tuhikiriire Jomo Mugabi ori Meeya wa Mbarara City South Division kandi ebi nibyo atugambiire aha nshonga egi. Akatare ekihango munonga ti byombeko. So hati ku orikushanga akatare omujungu nakyeta ata nobu kaine esente nkye katakutaasya abantu baingi, naitwe titukutwaza amaguru mahango munonga kurugiirira eki turikwihamu n'eki turikuza kutamu n'abantu abarimu. Mbwenu okukira munonga nk'akatare ka Rugazi eky'okubanza Eki mbandize kukora nyowe ku mbaire meeya, mbandize kukatungira ekyapa. Nshangire n'obu kariyo kari aka kanso kwonka tutaine bihandiiko byako. Nkatungira ekyapa hati kiri omu maziina ga kanso. Hati obu tutungire ekyapa twaza kukombeka ahakuba tubaire tutakubaasa kwombeka akatare tutaine bwananyini, tutaine kyapa kyako. Gavumenti tekukwikiriza n'esente nooba waazita ahatariho. Akatare ka Rugazi nikashangwa omu tauni ya Rugazi kandi nikamanywa munonga omu kuguza ebyokurya. Ahabwa TV West, ni Susan Kyarisiima.